Here is an important message to all health-loving Malawians from Maranatha Natural Healing Ministries. Maranatha Natural Healing Ministries are pleased to announce the opening of a brand new shop in the city of Blantyre. The new shop is in the magnificent ultra-modern Maranatha House situated in Green Corner along Chikwawa Road next to Stella Maris Secondary School. Remember that Maranatha Natural Healing Ministries have shops in all the districts across the country, and without a doubt there is a shop right near where you are. Our brand promise still remains: we shall continue to serve you faithfully and effectively. Good health is possible. Call 0996 867 190 or 0888 381 131. Maranatha Natural Healing Ministries, healthy families, a healthy nation. Wakusina kutu ndi nasi. Maranatha Natural Healing Ministries. Ife Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyana-siyana. Munthu ine ndakhandi kudwala nthenda ya mgonamgona. Kupita ku chipatala anazoti akulu BP yanu yakwera kwambiri. Ndinafika posi ya kuona kumakhala nyumba ineyo satuluka. Koma nditakwitsa ntchito mahebo a Maranatha ululu unatha ndikuona patali olomota ndipatsa singano kuti ndike ulusi ndiyikambota ineyo. Maumboni ochuluka akupelekedwa tsiku ndi tsiku. Ndi atanthi yesa bwinobwino ku chipatala ndimene amana kuti tikuona kuti munthu sotupa ziwiri za kula kwambiri komanso mtima wanu kuoneka kudontha madzi ndachita ndithu kuchokera ku Maranatha. Chinthu chochinale chotupa kuti ndimange tayi ni makanika tayi makhapa mba pachotupacho olo kuti ndimange mabatani zimaoneka kuti mkati mukakandayika mukanthu kena kake Umboni ndina kuti ndachita kuchokera ku Maranatha. Ine matenda adandiphata ine adali yasima esesani musachedwe pitani ku Maranatha. Maumboni ochuluka akupelekedwa tsiku ndi tsiku. Mukapita ku Maranatha kwa gula mankhwala mukupanga za moyo wa inu, mukupanga za moyo wakaza komanso mukupanga moyo wa ana. Maumboni ochuluka akupelekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, Mabanja Athanzi, Dziko la Thanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Maranatha Natural Healing Ministries. Kuchiza matenda uchuluka montopi. Maranatha Natural Healing Ministries. Dzina langa ndi Ian Desmond Simbota. Tabweranso kwa sabata ino tikulandireni ndipo ndikudziwa kunena kuti sabata imene iyi program iso mmaidikirira kunoti mumve ndithu nkhani zabwino komanso chitsimikizo chonoti nchifukwa chani mukuyenera kupanga Maranatha Natural Healing Ministries kukhala bwenzi lanu itithandizire kunena kuti mapulani athu atheke tithane nawo matenda. Tisanathe mtunda pano ndimafuna timve uthenga uwu tikangothana nawo uthenga uchokera kwa sponsors athu ankhuta basa ali pano kale atiuze kunoti kodi kuli phindu lero nanga phindulo lotani takhani pomwe. Maranatha Natural Healing Ministries. Maranatha Natural Healing Ministries akudziwitsa Malawi wonse zakutsekulidwa kwa shopu ina mu mzinda wa Blantyre. Shopu imeneyi ili mu Maranatha House pa Green Corner pafupi ndi sukulu ya sekondari ya atsikana ya Stella Maris mu msewu wa Chikwawa. Musayiwale kuti Maranatha Natural Healing Ministries ili ndi mashopu maboma wonse Malawi muno, ndipo kwanukonso shopu ya Maranatha ilipo. Maranatha Natural Healing Ministries apitilira kukutumikirani mokhulupirika ndi moona mtima. Thanzi la phweka. Phone 0996 867 190 kapena 0888 381 131. Maranatha Natural Healing Ministries, Mabanja Athanzi, Dziko la Thanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Uthenga uja ndi umenewo ndimafuna kuti tisachedwe pano tipitirire ankhuta basa aja ndi abwera kale sanachedwenso ndikulandireni ankhuta basa. Ndathokoza kwambiri. Tumati tikamacheza pano ndiumakhala ndikumabwerezabe kumafunsa mafunsowa pepani chifukwa mafunso anthu amakondwera nawo tikati tabwereza nkubwereza chifukwa ena amakhala kuti inetu sabata yatha zinandiphonya koma sabata ino
mwandiphunzitsa ndadziwapo mumakonda kukamba nkhani yokhudza MRI mukuti CT scanning mumazitanthauziraso kuno kuti zimatanthauza chani mukuti ultrasound ndi zina zinzake makina amenewa amaoneka kuti si makina wamba ya amaoneka kuti ndi makina akuluakulu ndi makina amakobidi ache ndimafuna ndidziwe kunena kuti nchifukwa chani makinawa ikafuna kuwapeza kapena service imeneyi tikuipeza mzipatala chifukwa chani kodi ife amahebo sitingakwanitse kukhala nawo sitingakwanitse kupanga operate zimenezi ndimafuna mutifotokozere kunena kuti ntchito yake nchani makina amenewa komanso sitingakwanitse kumahebo kukhala nazo kupanga operate bwanji tiyambire pamenepo musana ndikupangeni hijack musanapite kuzanuzo tiyambire pamenepo bwa tikuyambira pabwino kwambira tsokoleni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh monile wanyithu kumpotoko nyana anzati mulipo chigawo chapakati kumwera muli bwanji tikudziwa kuti nakuti makhala pamenepo muone program mene mumamva kukoma kwambiri ndimafuna ndikutengereni mbuyo pang'ono tikamabwera pano timakhala tukamba za mahebo supplements amaranatha timakuuza nokuti kuti kumaranatha ife timapanga mahebo supplements osiyanasiyana amatenda osiyanasiyana kumaranatha tu mukakhala kuti muli ndi vuto mudzangotifotokozera ndi vuto la BP ndi vuto la sugar kandi stroke iyayi ndi ma asazi iyayi ndi vuto la cancer tiuzeni kumaranatha kuli mahebo supplements ambirimbiri ndipo timakuuza nokuti iyayi vuto lanuli likufuna mahebo ake awa likufuna mahebo ake awa ndimakhala ndikuuza nokuti nakuti mukapangidwa kama hebo kuyambira pachiyambi palibe maoni nakuti full body scanning kulibe za detox machine zimenezo kulibe ndifachi ndikambira pano ndimafuna kuti ndikafotokoza za maranatha ndizikambase pang'ono zokhudza machine ambiri mmazunguzika ambiri mmatimbira mafoni kodi kumaranatha ko mmapanga full body scanning ndeti makuza iyayi mawoti full body scanning yo ali ndi aini wake mwandiva tikamakamba za full body scanning tikukamba za kutengedwa magazi ndikugayeza magazi 1 2 timakamba za makina akuluakulu amene amakhala muzipatala zikulu makinawo ndi monga x-ray machine ultrasound MRI CT zimakazi machine zikulu komanso zodula komanso kuti ugule machine amene wawo pamakhala medical procedure mandiva pamakhala application munthu amene adapanga za medics kapena kuti zachipatala zachizungu right ndimene amakhala ndi mwayi wopeza makina maja so ndimafuna ndikuza nena kuti tisamatengeke ndi zina zonse kwa anzathu amene timagulisa mahebo amakonda kukhala ndi makina amene timaitcha kuti quantum machine quantum machine timaitcha kuti ndi home based screening machine si scanning machine and amachita kulemba pamene chimalemba chimene chija from one page to the other kunena kuti this is not scanning machine mandiva komanso chimayendera sensor you click the center chimangoyenda chokha tu and the information major isimakhala yokwanira kuti munthu mumpange diagnose yayo komanso chimashini chiquantum chimafotokoza chokha kuti don't use this information as a diagnosis you get it so zimene zimathandiza kuti tidzidziwa machangu kuti awa kutibwatika awa kutuza zona wandiva ndimafuna ndikuuze kuti ngati mukufuna full body scanning pitani kuchipatala chachikulu medical hospital right chifukwa ndimamva pano ena mabwera iyayi mubwere ku clinic yathu ya mahebo iyayi kulibe clinic ya mahebo kunja kuno iyayi kulibe clinic ya mahebo iyayi kumahebo ndi kumashopu kumene mukabwera muzafotokoze vuto lanu because makhadu vuto mukulidziwa kale inu mundivomereza wina ali yesu waife akangoti wadwala amathamanga kuchipatala mwenipa medical hospital for diagnosis akafotokoze mwindi vuto lanja mwini masazi iya ndi BP yakweze ndi BP kumahebo sangayeze BP ya chiquantum chija sichingapeze kuti BP yani ndiokwera bwanji ya kuti mukhulupirire zimene ukambazi mudzanyamuke kupita ku quantum machine ndiye mukauza ndi BP ndi sugar ndifuna mundipange cheki akuza gwirani dzanilano apa ogwirani zitsulozi ndene kumapeto kwake mukafunse kuti kodi BP yanga ndiokwera bwanji pamwamba ndi pansi mukauze kuti kodi diabetes yanga kodi ndi yokwera sugar yanga ndiokwera bwanji mundipase mafiga mama ndiva saka kupaseni
azangoza ne BP ndiyokwera sugar ndiyokwera yakwera bwanji hayi so ndifone kuti tisamana mezani kuchipatala manena iya ilimo kuti yaba mwamba ilimoti yaba siri makati yakhala sugar chimodzimodzi iniyo sugar yanu yakwera motere zotupa chimodzimodzi mwini zotupa za chiberekero masentimeters yake ndiyakuti zimenezo kumalo ogulisa mahebo simungazipeze zimenezo mumabweresa zotsatira zimenezo ku mashopu athu ndikuzati fotokozera andipeza ndi BP yokwera ndiyokwera motere andipeza ndi sugar yokwera andipeza ndi maasazi andipeza ndi zotupa zonse bweresa kumana natha ndeni mafuna kuti tidzi segwana maso tidziuzana zoona komanso mwati ogula makina amenewo sanga ngulise munthu oti agulisa kaya ndi wa mu hardware there is a medical process or procedure imene imachitika kuti mupange acquire mugule makina amene komanso mukawagula pamakhala ma operators anthu amene amapanga operate machine aja timacha kuti ma radiographers ndiye pamakhala ma interpreter mukhoza kugwizana mutapita kuchipatala nthawi yake inuyo atakupanga ni scan adakuza nokuti mudikire dotolo amene asamasulire zotsatira za scan have you ever heard that kuti pali anthu special amene amajambula munthu scanning ija komanso pali anthu akenso special amene amamasulira kuti mezo teremu muli ndi kansa ili pa stage number makati mezo mera pezera apa muli chotupa cha chiberekero chima centimeters makati pali anthu ake amene amamasulira so sunganine kuti nimagulisa mahebo ndiye mubwere tikupanga ndi full body scanning akupanga operate ndani ndiye mufunse in full body scanning akupanga operate ndani akumasulira ndani komanso the funny thing is machine amene amakhala akulu kwambiri ndiye wa mahebo kashopo kake ngono kupeza kuti size ya scanning machine ndi size ya shop ikuchepa kuposa machine ndiye kumati kodi machine wakasiya kuti ndiye mwatiso ndodulaso ndiye machine ndodula machine wonso ndi akulu kwambiri wandipa amapeza kuti machine ndi akulu kuposa shop ya munthu ogulisa mahebo ndiye ukasiya kuti ndiye ndikuuze kuti zina zikamabwera pano kumakufotokozerani tiye tizingomwera madzi kutuluka uku maanatha ikabwera pano mudzimvetsera chifukwa ndidzikuuzani zoona zokhazokha ndikubwerezanso maranatha ikabwera pano tidzikuuzani zoona zokhazokha chifukwa ngati sitikuuzani zoona hebo industry iyi tiononga mandipati so chifukwa tiononge anthu ena ochuluka akumapulumutsidwa anthu ochuluka akumapeza mpumulo ndifuna ndikuuzeni tu imafika nthawi yoti munthu wadwala wapita kwina kuja zakanika wapita kwa sing'anga zakanika wapita kwa nene zakanika nde amamuuza kuti mungopita ku nyumba mukadikirire imfa mundiva so this person is hopeless ndi amazaganiza ndidamva za mahebo ku Maranatha ndipite usasandizika so nimafuna ndikuuza kuti amene mumanyoza Maranatha mahebo amene mumaseka mudziwe kuti pamakhala anthu ena amene akupulumutsidwa komano ndikuuze kuti tsiku lina mudzazungulira mudzatha ku Maranatha asogoleri ndimafuna kuti lero tifike kudedza yakamoto kudedza kuli banja lina kuli anthu atatu banja limodzi kuli abambo mwana ndi mwana anthu atatu amene afuna tifotokozere mbiri ya matenda awo abambo adavutika kwambiri ndi vuto la chiwindi cha mtima umakha madzi right thupi limangotupa ana onsewa amavutika ndi maasazi maasidi okhaokha Bambo Bisayi amenewa ali ndi ana awo awiri ndimafuna onsewa afotokoze pamodzi tiwamve kuti zidakhala bwanji ndikuwuzeni kuti kunjaku anthu akudwala kunjaku anthu akuzunzika ndipo amafika powuza kuti mungopita ku nyumba mukadikirire imfa komano tsiku lina adapanga chiganizo kuti ayi ndipite ku Maranatha ndikulankhula pano akupelekera Umboni tiyeni kudetsa chabwino tithokoze twankhula basi zikuoneka kuti timva nsonkhani zabwino lero komanso chachikulu chimene tamvacho kunena kuti makina atu ascanning samangogulitsa kwa wina aliyense yayo ndiye mwina tisataye nthawi chifukwa tili ndi umboni sabata ino wa abambo ndi ana awo awiri akuti osewa mwati anadwala osewa anadwala bambo mwana ose nkudwala banja limodzi koma lero atakusimba lokoma ndi amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana umboni wa sabata inowu nawo Maranatha Natural Healing Ministry.
mukutionera muno ilili ndi banja. Uyu mwana wanga, uyu mwana wanga. Ine dzina langa ndine Bambo Bisayi. Ndimachokera ku Dedza, mudzi wa Mtengo Agwa, tiye Kachere. Ine ndi Bambo Bisayi, ndachokera ku Dedza West, tiye Kachere. Ndili ndi ng'ono wangayo. Ine ndi Bisayi, kuchokera ku mudzi wa Mtengo Agwa, Dedza West, tiye Kachere. Munthu ine ndimasowa mtendere ndi matenda amene ndidapezeka nawo. Choyambirira kuti ndione kuti ndikudwala ndi mmene ndidaonera mu chaka cha 2021. Mchaka chimenechi ndadzakhala ndikumva thupiri kumaphwanya-phwanya. Ndipo ndinadzaona kuti kenaka nsana paliponse kaya manja miyendo zonse zimandivuta. Ndiye nadzadabwaso kuti nditakhala masiku sopang'ono ndiudzaona kuti no miyendoyi kuyamba kumatupa. Pamene ndinadzamba kudabwa kuona soti ndikumakhosomola, kenaka kudzona no kuti ndikamati ndilavule ndikulavula magazi. Ndiye ulendo woyamba nadzapita chipatala china chake chakufupi komweko timati kwa Mikondo Health Center. Nadzapita pamene paja ukantipatsa chithandizo chokhudzana ngati kuti mwina amene wandi malungo kapena so mwina kukhoza kungukhala kuti zimenezizo zangochitika. Ndiye titabwerera pita kumudzi makamwa mankhwala ndadzaona be kuti sizigwire yayi. Ndiyeno nadzasintha chipatala. Nadzapita chipatala cha Kumulale kumene kunakapezeka kuti anakandiyeza magazi. Andiyeza magazi aufotokoza kuti mmene muonekeramu mtima umapezeka kuti ukuchucha madzi. Komanso pamtima panupa pali asidi wambiri. Chabwino ndizikhala bwanji nkutipatsa chithandizo ngati mmene zimafunikira. Titapita kumudzi kumakamwa mankhwala aja kutani kuona boti sizikusintha iyayi. Kunadzapezekaso amalume wanga akuti titakayesa kwina kwakeso kuko cha kulilonge mtawuni kuli kwina kumene koko kumene amathandiza. Nadzanyamukaso pita kulilonge mtawuni. Funso loyamba adandifunsa kuti kodi mumamwamowa? Ndenauza kuti ine chikhalireni mowa sinditani sindimwa iyayi. Ndanadzandiuza kuti mbali imodzi ya ujenu chifu pali ngati kachilonda choncho. Komanso mtima ukumonetsa kuti kambali kamodzi ukutupa. Pamtimanso muli ndi asidi wambiri. Chimodzimodzi ndi Kumulale kuja. Ndanandipatsa thandizo. Anandiuza sora zatelemu yapapa mubwerere zakudya zina ngati nyama yokhudzana ndi miyendo folo mokambe mwayima. Musakamba nkurani nkudya iyayi. Chinaso nchakuti zakumwa ngati Coca-Cola, mafanta tinguti za asidi mokambe mwayima. Musamakamwe iyayi. Madzinso afunika muzikamwa ochuluka okwana 2 liters pa tsiku. Kudadzonetsa kuti mbali imodzi mapazi amene amatupa ayambako ngati akuphwera. Ine nkumati mwina ndizoona papa ndi muja ananenera kumene kuja. Titadzakhala-khalaso ndamaliza dozi udadzapezeka boti zimezi zifuno yambira sopitilira. Pamene notsopano pamadzabwera no uthenga ochokera ku Maranatha umene ndinadzaumva pa radio. Titapanga tsiku tasakako kandalamo kuti asungu uyenda ndi tidadzanyamukadi. Titadzafika ku Mitundu tidapeza amene amagwira ntchito kumeneko ku shopu ya Maranatha. Nthawi imene ndisalupeza bwino ayi pano pandili bwino. Sindinkapeza bwino saname ya. Amenewo adakhala orali pafupi tidapeza ku shopuwa. Adakotsimikizirani kuti ankuoneka morele pano pandine munthu. Olo ndikati ndikataye madzi ndimamva kuwawa. Tsiku loyamba kumwa mahebo a Maranatha koyamba mmene ndinadzambira nokuva nthupi mwanga kunadzapezeka kuti karaidwe kamadzi kamene ndimapanga komati ndikapita kokataya madzi nkumamva kuwawa zinasintha. Kwa tsiku loyamba leneni lomwero mmawa kwacha
kunadzapeza kuti kupitapitira sokoti ndizikataya madzi ngati mmene ndimapangira poyamba ndasintha ndikumapitira monga mmene munthu amapangira ngati mmene linali kale. Mmene ndimamwa mankhwala amene wawo maliza sabata ndinadzamba nopeza mapazi amakhanga tutupa munzala aja akuphwano tsopano. Ndiye kuti ngakhalenso mmene manena kuti nsano mandivuta, mendo imaphwanya mfundomo, manja amaphwanya, kaya mutuma ndiwawa zamba kusintha. Mpaka na amayi ino akunyumba kwanga adafika po ndiufotokozera kuti inu muoneka kuti mukusintha simuja munalilimu olanya matangawo. Adadza ndifotokozerano kuti madala kuonetsa kuti mahebo akumaranatha aja ndi amphamvu. Ndipo kunena mwachilungamo panopa ndikamba pano mankhwala amene wa maranatha ndichiza ndithu. Kwanza athu amene iwowa adakalibe ndi chikayiko ndi mahebo amaranatha ndipo akuchedwa ndinenetse panopa poyera kuti asataye nthawi chifukwa maranatha sikuti iwowa amafuna ndalama zonse mwakamodzi yayi. Ndalama imene mwayipeza iwe chepayo maranatha mankhwala amene wamakupatsani. Panopa ndinene zoona kuti amaranatha sagula munthu ayi. Ndipo zoona zake nzoti mahebo awo akuchizadi wanthu mdziko muno mmodzi ndine amene ndiunena pano. Kotero kuti kunena kuti kumaranatha lugolidwa mkungu uchedwa ndipo ineyo sikuti ndabwera kunomu ndabwera koti kapenoti ndakachitotengedwa ayi. Koma ndi machiritso amene ndakumana nawo ine ndi mahebo amene wa maranatha ndi amene zandipangitsa kuti ine pano ndidzayikira umboni mwakufuna kwanga ndi uchiritsi umene ndakumana nawo ine. Ineyo Bambo Bisayi abale wanga kaya ndikulilongwe kaya nkudedza kaya nkublantyre kaya nkuzomba konse kumachinga kaya nkucholo kaya nkumpoto kunzuzu ndifuna panopa ndikutsimikizireni kuti ngati mukusautsika ndi matenda a mtundu ino uliwonse bwerani ku maranatha kumene kuli chipulumutso komwe kuli mahebo amene akuchiza ngati mmene ndachilira ine. Ineyo namba kudwala 2022 pa 2 Juni. Ndiye nthawi imeneyi ndimamva m'mimbamu kupotokola kwambiri. Komanso mtima ndimatindikadya zokwerera ndimaona kutopa kwambiri. Ndiye ndimamwaso madzi pafupi. Ndiye ndinanyamuka ulendo opita ku chipatala cha mission. Nditapita kumene kuja adakandiyeza nkuona kuti masasi. Anandipatsaso matabulets ambiri ko basi. Ndiye tachoka kumene kuchokamba kumwa ndona kuti kusintha sikupezekanso. Mpamene ndadzamba kuganiza nokuti madraja ndimapita nawo ku mitundu ku maranatha. Ineyo ndidali ndi chithuthuzi chabwino chifukwa chakuti oyamba adali bambo wanga amene adatha kotheratu chifukwa ine ndimachita kuagwirizisa kupita nawo ku maranathako. Ndipo chithuthuzi chabwino chidachokera kwa bambo wanga kuti bambo wanga anali musinga za matenda wa masulidwe ochokera ku maranatha. Inenso ndili musinga za matenda ndene ndipite kumene bambo wanga adamasulidwe. Nditapita ku maranatha kuja kwa fotokozera mmene ndimamvera ndi mmene kuchipatala adandiuzira adandipatsa mahebo aja. Ndinatenga ulendo oyamba kupita kumudzi ukamba kumwa usiku nditamwa mpamene ndimatenthedwa kwambiri. Ndi komanso mmatuka pafupi. Ndi kudacha mmawa ndidadyaso phala nkumaso mankhwala aja. Madzulo ndidapangaso chimodzimodzi. Ndadzaona kuti mapazi aja amandu ochacha amba kuzilala. Ndi kuti m'mimba muja mwamba kukhala bata. Ndiye ndidapitiriza kumwabe nkufikana kuti atsala pang'ono kutha. Mpamene ndadzanyamukaso ulendo kuti asanathe ndipiteso ndikatengena. Ndakapitadi kumene kuja ku maranatha adakandipatsaso mankhwala inaja ndidatenga kupita ku nyumba kukamba kumwa madzulo ake. Ndidaona kuti m'mimba muja sima imene ndidasiya ndambaso kudya wiki yachiwiri imeneyo. Wiki yachiwiri ndakhala ndikumwa ndono kuti mapazi aja amandu ochama tupajaso asiyaso. Mwatu uchokera nthawi imeneyo ineyo ndidamba kudya sima kaya dzasidi ndimamwa
moti ineyo ndiperekera Umboni kuti nthawi imeneyi zinthu zanga sizidali pabwino chifukwa ololima sindimalima ndidasiya koma ntambotenga mahebo amalanafa ndapezeka kuti panopa ndimalima ndakololanso ntedza ochulukanso zedi kufikira ndili pano ndine munthu wamphamvu zedi. Lero line ndifuna nditsimikizire ku mtundu wa Malawi kuti ine ndachiritsidwa kuchokera ku malanafa chifukwa kwa sing'anga ndapitanso koma sizinasinthe kanthu koma ku malanafa atandipatsa chithandizo ineyo ndine munthu wamphamvu ndachiritsidwa. Sindachitenso kugulidwa kuti kapena munthu ukanditenga kuti ayenda bwera panomu ndachita kugulidwa ayenda bwera ndekha ndachoka kutali zedi kumalire ku Malawi Mozambique koma ndabwera kunoko kudzaperekera chisangalalo changa chimene ine ndidalandira pa moyo wanga chifukwa mtendere ndi mauso watulo sindimationa olonga kale mwana wanga amene adafika po madankha amalira akandiona ndaonda kwambiri ndithu koma panopa ndine munthu wamphamvu zedi moti lero ndikutsimikiza operekera umboni ku mtundu wa Malawi kuti ineyo ndachiritsidwa kuchokera ku malanafa. Ine ndakhala ndikudwala kuyambira pa 14 July 2022. Ine ndimadwala mmimba mumandivuta kwambiri komanso mphechepeche ndimakanika kuyenda bwinobwino mmandiwawo ngati amwanabere nditamva zimene zozo ndidapita ku chipatala kwa mikondo kwa marumba apaso ndabwera pa mulalepa cha commission adandiuza kuti vuto limene ndidali nalo nkuti mdali nchorupa mu chikhodzodzo changa komanso masazi ndiye zimene zinkavuta ine ndipo thandizo la kumene koko mwapezeka zoti amandipatsa mankhwala amodzimodzi ntatero ndakayikira ndala izi zimwina zolodzedwa ndatero basi ndapita kwa sing'anga ena akeso linawo pafupi chakomweko ntachoka kwa sing'anga akunonora sizusintha zinthuzi ndazuzika pafupi mwina chaka ineyo mimba amu ndimati ndikati ndadya sima mandivuta kwambiri olokungoti ndamwa chakumwa choti chocho chagatsi mwapezeka zone kuti ndati tsiku limene sindigona ndidzi ntuluka komanso mphechepeche zangazi zimati zikamawawa ndekuti kuliraso pakati ineyo ndatengera chitsazo ndafusa kuti madala inuyo bwanji mthupi mumumva bwanji muti mukaona nzoona ndithu zimenezi madala adamba kundifotokozera mwana iwe iziru nzoona ndaona mmene ndalili ine ine ndachoka kumene pandiya m'bale wanga uyu kubwera pa branch yapa mirundu yapa kudzamba kutenga ndadzatenga mabotolo yoyamba basi nkwamba kumwa amene achatidamaliza ndimene ndikadzatenga ena basi apopo ndadzaona nokusintha thupi mwanga kufoka kose kumene ndikava osavaso ayi komanso kuwawa umene ndikava wako ayi panopa ndithu ndili bwino ndithu kuchokera ku mahebo supplement amene amalanafa koma nopa ntambo omwe mankhwala amene wawa ntapiraso chipatala kuja adakandionikaso nkupezeka zoti zotupa zija kulibe ine Akupelekedwa Bisayi amalanafa nacho healing ministries sadandipatsekena kalikonse ayi koma ndikupereka umboni chifukwa chakufuna kwanga chimene malanafa ndichitira ineyo zogulidwazo ayi ndibodza la nkunkhuniza limenelo mota Malawi ngati mukuchedwa nkuti mukawena kupusitsana kuti amagula anthu amalanafa mbodza limenelo amalanafa palibe chamapereka munthu kamakaperekera umboni. Titavutika kwa nthawi yayitali ngati pabanja kuti no matenda atisowetsa mtendere tayenda mzipatala zosiyanasiyana ndipo tayenda mwasing'anga mthupi mumpheni zosanena koma patafika ponena kuti tabwera kuno ku malanafa tonse ndimene mutioneramu titachiritsidwa ndiye anthu nonse tikupemphani ndithu musasautsike ndi matenda m'manyumbamo olokoni kwina kulikonse kumene mukutimva ndimene mwationera muno kotero kuti ife tachiro chokera kuno ku malanafa ndiye inuyo musamangirire matenda nyumba yayi kaya mmodzi nyumbamo odwala kaya ndinonse musalekereso lilipo angapo yayi thandizo limene lili kuno ku malanafa loti palibenso zoyang'ana munthu kuti kapena kuti kayenda lameche pakayetani nonse mudzapeza thandizo. Ine ndine Akupelekedwa Bisayi beta ochokera kwa mtengo wagwa dera la Fumu Kachere.
Umboni to sabata ino ndi umenewo Bambo Bisayi ndi ana awo anavutika kwambiri kuoneka kuti machiritso athu sakusiya dera sakusiya malo sakusiya boma kudedzanso kuoneka kuti ayi kupindula kupindula mozama ndimafuna nsachedwe pano tatha mtunda wabwino inuyo mutimalizira nkhuta basi. Alhamdulillah tithokoze ti Mulungu okhala kumwamba mwaimva nkhani bwinobwino nkhani yopasa chidwi kwambiri. Tikuona Bambo Bisayi ndi ana awo awiri amene adazunzika. Inu mavuto adziwindi mavuto a mtima okha madzi akuchuluka kwambiri komanso tikumalandira kwambiri mafoni okhudza mavuto a BP, mavuto a sugar, mavuto a ulcers, mavuto osiyanasiyana komanso cancer. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti nthawi yakwana tikoza ife kumabwera pano kumangolongolola kumaoneka ngati anthu amene amangosokosa koma iyaye Mulungu wapereka mwayi kuti mukamve uthenga uwu nkutheka tu mukanapanga chuni kuma TV ena kuma radio ena koma ndikulankhula pano mwapanga chuni ku channel chimechi choti Mulungu akufuna kuti bambo anu aja muwathandize amayi anu anti anu akuzunzika muwathandize. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti zengerezo dali ndakwawo thamangani ku Maranatha nthawi yakwana. God bless you. Nkhani ya sabata ino imeneyo nkhani yokoma ndipo tapindula nkhuta basi. Mawu amenewa sindzatopa kwakamba kunena kuti tapindula chifukwa timapinduladi. Suti ndi mawu achizolowezi kuti tungowanena kuti tiachule yayi koma timapinduladi timazindikira. Ndipo ndikukhulupirira kunena kuti inunso mwapeza zifukwa zokwanira zifukwa zokoma kunoti abale ku Maranatha ndi diru ku Maranatha ndi kumene tikuyenera kulowera. Dzina langa ndi Ian Desmond Simbota. Ndimafuna kuti tisiyane pamenepo kwa sabata ino koma sabata ya mawa tibweranso pompano simudzatipezanso tili pano sabata ya mawa tidzapindulenso tidzakhale ndi zifukwa zokoma zoyenera zobwerera ku Maranatha tipindule tichire mapulani a moyo akhale otheka. Tikumanenso sabata ya mawa. Ine ndi Ian Desmond Simbota Dziko. Maranatha Natural Healing Ministry kuchiza matenda uchuluka motopi. Maranatha Natural Healing Ministry. Maranatha Natural Healing Ministry. Here is an important message to all health-loving Malawians from Maranatha Natural Healing Ministries. Maranatha Natural Healing Ministries are pleased to announce the opening of a brand new shop in the city of Blantyre. The new shop is in the magnificent ultra-modern Maranatha House situated in Green Corner along Chikwawa Road next to Stella Maris Secondary School. Remember that Maranatha Natural Healing Ministries have shops in all the districts across the country, and without a doubt there is a shop right near where you are. Our brand promise still remains: we shall continue to serve you faithfully and effectively. Good health is possible. Call 0996 867 190 or 0888 381 131. Maranatha Natural Healing Ministries, healthy families, a healthy nation.